Vosaltres sou els responsables de que el món estiga com està, fotut. Mamar pollas no es un trabajo digno, o eso se lo desearían a sus hijas. Mujer cubana, estamos contigo por una Cuba libre. Parirás con dolor. Mandato patriarcal, Génesis 3:16. No, pariremos con placer. Reivindique la terra, la Pachamama, que mos acolleix a totes les dones, a tots els homes, a tots en general. Condene les guerres, Etiòpia, Yemen, Ucraïna, Sàhara i tantes altres. Ara el punt Gaza. Fora la violència del cos de les dones. Fora guerres. Desarme ja. Ha sido demasiado, no me jodas más. Tú, a mí, no me vas a tocar si yo no quiero. Palestina es nuestra tierra. Colonos sionistas, ¡salir ya! Las mujeres trans existimos y somos mujeres. ¡No me la monte! Tú, mujer, hazte valer. Nosotras te acompañamos. ¿Qué? ¿Hija de puta yo? Pues de puta madre. Esto también es belleza. ¡Guau! ¡Furia! Yo no voy a hacerme pequeña para que tu ego se crezca. ¡Bravo! Las tetas que te alimentaron, carajo. ¡No! A mí ya ningún hombre me calla. A mí ya ningún hombre me maltrata. ¡Bravo! Maternidad por elección, no por obligación. Juntas somos más, defendiendo la vida.
¿Y todos vosotros qué hacéis para prevenirlo? ¡Hombre naranja! ¡Ven! Las niñas no se tocan, ni se violan, ni se matan. ¡Gonorreas! La alegría en tiempos de guerra es otra forma de resistencia. Exótica la fruta, no yo, racista. Somos fuego, somos tierra, somos aire, somos la creación. ¡No es no, hijos de puta! Me dijeron que la vida era una carrera, pero yo quiero parar. Ah, que mi lugar es la cocina. Pero mi vida no se mide con recetas. Mi cuerpo es soberano y parir es una opción. Basta ya de encajar. La vejez es un derecho. La inteligencia no es un adorno. Y la sensualidad no está en venta. Basta ya de estereotipos. A mi lado, compañera, no nace para pasar. Si no fosse por vosotros. Podria parlar amb vosaltres de coses que coneixeu molt bé. La humillació, el descrèdit, la humillació, la violència, la intolerància, els abusos, la violació, l'assassinat. Però així en teniu. Jo, dona, lesbiana, feminista, 74 anys, major, sí, però més sàvia. Així estic amb les meues amigues. Les amigues que m'acompanyen quan ho necessite, que m'agafen de la mà. Les que em fan riure arriallades i somriure. Les que ens sostenen, les que em donen amor i m'acompanyen en el camí de la vida. Les meues amigues, companyes, camarades que em fan ballar i celebrar la vida. Nosaltres i les dones d'arreu del món us diem que si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes.
lector. Soy Emily Dickinson, de Amherst, Massachusetts. Soy poeta. ¿Dice usted que mi poesía es espasmódica? Estoy en peligro, señor. Yo no escribo poemas, escribo campanas, señor. Las mujeres latinoamericanas sostenemos el fuego y la tierra, y aunque el despojo insista, seguiremos protegiendo la vida. Esta es la hora primera, este es el justo lugar. Abre la puerta que afuera la tierra no aguanta más. Hermana, dame tu mano, vamos juntos a buscar una cosa pequeñita que se llama libertad. Hermana, dame tu mano, vamos juntas a buscar una cosa pequeñita que se llama libertad. ¿Adelante o atrás? ¿Adelante o atrás? Soy la sangre que no viene de la guerra. No hiero, no daño, no destruyo. Llego lenta, silenciosa, cíclicamente, para recordarte que estás viva. Me ocultaste, te avergonzaste de mí, mientras otras sangres se alzaban con orgullo. No soy herida, soy lenguaje, soy tu signo quinto vital, que se derrama en silencio. Y aunque te enseñaron a ocultarme, yo vuelvo, porque soy tu poder derramándose sin violencia. ¡Tercera edad! ¡76! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Vieja? Sí, claro que soy vieja. Y muy a gusto que estoy yo con mi tiempo, porque antes he sido niña, después adolescente y ahora vieja. Es una palabra genial. O anciana, de matar. Y hago lo que me da la gana. Y eso sí que es importante, eso es muy importante. Puedo ser cualquier cosa, y yo elegí hace mucho tiempo. Muchísimo tiempo, muchísimo tiempo. A mí me gusta reírme con, no de. Eso sí que es importante para mí. Me río con. Yo soy payasa. Siempre lo he sido, pero no lo sabía. Y conforme iba adquiriendo experiencia,
Por eso lo de vieja no me molesta. Estoy cómoda con esto. Bufona, payasa, mayor. Lo que no soy es tercera. Eso es mucho plástico. Ah. Me ofrecieron el silencio como refugio, pero el silencio es donde ellos se esconden. 50 hombres me violaron dormida, pensando que yo nunca despertaría. ¡Pero despertaste! ¡Despertaste! ¡Despertamos! Querían un tribunal cerrado, pero yo abrí la puerta. Para que hoy todo lo que hicieron en la oscuridad se juzgue para todo el mundo. Ya no soy la mujer dormida, ya soy la mirada que lo señala. Y quiero que el mundo sepa hoy que la vergüenza cambió de bando. ¡Cambió de bando! ¡Cambió de bando! ¡Cambió de bando! Cadabra, tosta vaya así que ladra. Creen en un Dios pero no tiene palabra. Mira cómo afino con los dientes la guitarra. Tengo putas como Fabra en la cárcel como etarra. Sin daño feliz para quien se lleva la barra. Así que no tiene... ¿Me veis? Soy mayor. ¿Me veis todo? ¿Me veis bien? Sí, soy mayor, pero no soy invisible. No me metáis en el cajón de las olvidadas. Ya me ubicaré yo, donde quiera o donde pueda. Sí, soy mayor, pero soy la misma persona que antes. Bueno, la misma no, diferente, porque ahora soy más sabia y más bruja. Cadabra, tosta vaya así que ladra. Creen en un Dios pero no tiene palabra. Soy Salma, activista y cantante pro-Palestina. Vengo hoy a compartir una canción del poeta Samih El-Qasem, que es un poeta muy importante en la literatura palestina, en la resistencia cultural palestina. Y dice la canción: soy firme como las rocas si intentan exprimirlas, cruel como todos los buitres si intentan someterles, y sólida como los puentes cuando hay demasiada carga. Y cuando me revelo, los volcanes me devuelven su secreto. Y soy amable como las espigas y generosa como las praderas. Y cuando me revelo, los volcanes me devuelven su secreto. عنيد أنا كالصخور إن حاولوا عصرها، وقاس أنا ككل النسور إن حاولوا قهرها، وصلب أنا كالجسور إذ أثقلوا ظهرها، وحين أثور تعيد البراكين لي سرها، وطيب أنا مثل السنابل والسمح أنا مثل الخمائل، وطيب أنا مثل السنابل والسمح أنا مثل الخمائل، وحين أثور تعيد البراكين لي سرها. فلسطين حرة، فلسطين libre. Nací
en un cuerpo que otros nombraron por mí y me dijeron, esto eres. Y lo intenté, lo intenté, lo intenté, lo intenté, lo intenté. Lo intenté hasta que dolió en el alma. Dolía mi existir. Dolía callar lo que no podía decir. Porque a veces el mundo no abraza lo distinto. A veces hiere y a veces mata. Pero sobreviví. Me levanté, me nombré y nadie me va a callar. Porque existimos, mujeres con pene, hombres con vagina, almas que desobedecen, pero que siempre florecen. ¿Qué habrían hecho ustedes sin nosotras? No tendrían a quién intimidar, no tendrían conquistas, no tendrían victorias, no tendrían hogares, no sabrían qué es la ternura, la belleza, ni el amor, ni la dulzura, no sabrían qué es la inocencia, no tendrían conciencia. ¿Qué habría hecho esta especie de machos sin nosotras, las hembras? Recuerda, pero recuerda que la memoria es una aliada para la paz. En mi caso, pese a haber vivido en el exilio, yo bailé. Dancemos por la vida, pero no permitas nunca, pero nunca, que nadie te quite lo bailado. ¡Música, maestro! No quiero guerra, lo que quiero es la caridad. Vamos todos a hacer el mono para que sea realidad. ¿Usted sabe dónde puedo sacar la tarjeta para la seguridad social? ¿Usted sabe? Mi abuela dejó su pueblo para ir a la ciudad. Mi madre dejó la ciudad para ir a otro país. Y yo dejé el continente. Soy una hija de nómadas. Las nómadas, la india, la negra, la guaricha, la panchita, como ustedes les dicen, las hijas de puta. Lo metimos todo en una maleta. Metimos 30 años de vida, 15 años de experiencia laboral, amigos, familia, lágrimas, hermanas, hijas. Todo lo metimos en una maleta. Lágrimas, risas, cumpleaños, todo lo metimos ahí. La hija de puta madre, carajo. Un paso me voy para siempre, un paso fuerte, un paso hacia adelante. Dos pasos me voy sin mirarte, tan lejos vi
sé. 2 pasos y ya te olvidé. La fuerza está en poder mostrar nuestra vulnerabilidad para poder compartir y compartirnos. La fuerza no está solo en la caída, sino en cómo nos levantamos para poder seguir luchando por la libertad de las mujeres. No volverás un día o jamás. Y cuando volverás, no volverás. La cultura yoruba, en África Occidental, cantan un mantra a Oshun, a la diosa del amor, para crear confianza en el corazón y libertad, para amar libres. Ide were were nita Oshun, Ide were were nita ya, Ide were were nita Oshun, Ide were were nita ya, Otakinima nita Oshun. Sé que Itaya, Ide were were, Ide were were nita Oshun, Ide were were, Ide were were nita Oshun, Ide were were nita ya, Osakinima nita Oshun. Sé que Itaya. De niña aprendí que ser buena era no incomodar, no decir que no, estar siempre disponible. Y en ese silencio aparecieron muchas violencias. Manos que avanzaban, palabras que pesaban, miradas que invadían. Yo no ponía límites, no porque no quisiera, sino porque nadie me enseñó que podía hacerlo. Y me quedé quieta, sintiendo vergüenza y sin entender por qué. Durante mucho tiempo creí que el problema era mío y esas violencias se repitieron. Hoy entiendo que no fue culpa mía, que mi voz no era pequeña, solo estaba callada. Nombrar lo vivido es empezar a devolverme el espacio que me quitaron. Es empezar a soltar una vergüenza que nunca me perteneció. Decir hasta aquí no es egoísmo, es autocuidado. Romper con esa idea de que ser buena es desaparecer también es una forma de cuidarme. Hoy elijo no desaparecer. Hoy elijo estar para mí. Es la teta que alimenta, esté triste o esté contenta, con o sin plata, ella se las estira hasta que alcanza, migrando recetas, cocinando resistencias, sazón de la abuela y cuchara de palo en la maleta. Sí, es la teta que alimenta, rebeldía ancestral y callejera, ella representa. Sí, es la teta que alimenta, no me las mires, no me las toques, déjalas quietas. El día en que tú te fuiste, se fueron todas mis penas y supe lo que es libertad, pues vivía entre cadenas. No creas que me haces falta, no pienses que aún te extraño, al contrario, hoy me alegra que no estés, pues me hiciste mucho daño. Mis heridas cicatrizaron, el tiempo sanó el dolor y ahora veo por fin la vida con más color. De nuevo volví a soñar
De nuevo volví a reír. Y ahora ya tengo claro a dónde es que quiero ir. A gozarme la vida. Ser o no ser madres, qué hartura. Elegir no procrear no es un acto de egoísmo, ni una indecisión. La decisión de no ser madre es una decisión completa y valiosa como cualquier otra, porque nuestra valía no se demuestra con nuestra capacidad reproductiva. Que no nos hagan sentir incompletas por buscar un camino diferente. No tenemos por qué cumplir roles heredados. No ser madre, no tener hijos, no nace del desamor, sino de una profunda honestidad con nosotras mismas. La maternidad es un acto de deseo, siempre, nunca debe ser un destino impuesto. No más asesinatos, paren las masacres por la defensa de la vida y de las comunidades. No sabíamos que había una puerta secreta. Allí están reunidos los obispos. Alba Teresa, por aquí. ¡Hijo de puta! ¿Han llamado al ejército? Vienen con fusiles, nos van a matar. Alba Teresa, vamos por aquí. Ven aquí, cógete, agarrémonos de los brazos y van a acribillar. Por esta puerta, todas juntas, que a la que cojan, la matan. Que yo no soy, hombre, que yo no soy. Dejadme en paz, ¿qué queréis? ¡Sapo! ¡Topo! ¡Chivato infiltrado! Vosotras sois quienes vais a acabar en la cárcel, o desaparecidas en una fosa, en una cuneta. ¡Cállate ya! La que te vas a tener que callar sos vos. Y sí, nos querían callar a punta de balas. Desapareció Uberti. Asesinaron a Conrado. Desaparecieron a Marta. Asesinaron a Elsa. Las olvidadas. Y el silencio. Y al fin bajó hacia la guerra, perdón, quise decir a la tierra. No tenía 7 años. No tenía 7 años. No tenía 7 años.
aprobaba a los 5 años. Y escuché una voz que dijeron: ¡Negra! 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 negra sí, sí, negra sí, negra soy, negra soy. Yo soy negra, mi piel es negra, estoy orgullosa de ella, mi cabello tan hermoso, estoy orgulloso de ella, de él. Cuando llamo mi ritmo. Pase lo que pase, yo no decidí nada. Pase lo que pase, como chile y tortillas con carne. Pase lo que pase, me pongo mi sombrero vaquero y bailo vals con todos los campesinos gringos. Pase lo que pase, limpio, barro y recojo los albaricoques que caen de mi árbol. Pase lo que pase, me aprendo the magic words. Sí, las palabras mágicas. Pase lo que pase, I'm able to speak just to live there. I'm able to speak. Tierra, tierra, Pachamama, tierra mía, tierra nuestra, tierra vuestra. Aquí te ofrendemos tus elementos: tierra, agua, aire. Y estamos nosotras, mujeres fuertemente interrelacionadas contigo, porque tenemos el poder natural de dar vida. Y como dadoras de vida somos constructoras de paz. Nosotras hemos vivido la guerra desde nuestros territorios. Nos han desplazado, nos han torturado, igual que a ti, tierra. Nos han desplazado de nuestros territorios hacia las grandes ciudades. Y también desde nuestro país hacia el exilio, porque las defensoras de derechos humanos no nos quedamos calladas ni contra nada de lo que nos oprime. Entonces pasamos la frontera y llegamos aquí. Pero decimos que Colombia es un país que está en transformación. Hay un momento de cambio y estamos trabajando todas y todos para ello. Por el derecho que le asiste a mi pueblo a poder vivir libre y sin miedo. ¡Viva Colombia! ¿Saben ustedes cuánta población desplazada hay en este mundo? Más de 6 millones en Palestina. El 98% y pico de la población palestina está desplazada desde 1948. Y en Colombia, más de 8 millones. Y en el mundo entero, 123 millones. Y en Sudán, y en Nigeria,
los rojiñas, el campamento mayor de este planeta está en los rojiñas, 33 campamentos. Todos ustedes y nosotras podemos construir la paz. No te creas impotente, impotente, no te creas. Todas juntas sí podemos construir la paz, podemos. No te creas impotente, impotente, no te creas. Todas juntas sí podemos construir la paz, podemos. Como un pájaro libre de libre vuelo, como un pájaro libre así te quiero. ¿Vas a venir? ¿Qué nombre? ¿Qué nombre? María Fernanda, Ana Camila, Luis, Maura, Maura. No, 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 no nazcas, que yo no paro para la guerra, no nazcas. No, no, no. Una niña. Ha nacido una niña. Te llamarás Esperanza. Te llamarás Paz. Duerme, duerme, negrita. Que tu mamá está luchando, negrita. Duerme, duerme, movida. Esta es la carta que trae la sangre. Esta es la carta del desarraigo, del desplazamiento, de la migración. Y se las voy a leer. Señora de tal, con cédula tal. Estamos al tanto de sus movimientos. La tenemos vigilada. Queremos que sepa que sabemos de sus inclinaciones políticas y sus contribuciones y el apoyo que muestra a esas organizaciones de izquierda que tienen el país hecho vuelto mierda. Le avisamos que si no se detiene y recapacita tomando esta oportunidad por las buenas, regresando con su marido, quien les dará una vida decente. Queda avisada. Esperamos no tener que tomar otras acciones para que entre en razón y sea una mejor ciudadana y esposa. No hay deuda que no se pague ni plazo que no se cumpla. Pero a mí, al son que me bailen. Juego, juego, juego. La candela viva. Que allá viene la candela. La candela viva. Que allá viene por el negrón. La candela viva. Que allá viene la candela. La candela viva. Que yo vi que me llevaban. La candela viva. Que yo vi que me enterraban. La candela viva. Que yo vi que me llevaban. La candela viva. Que yo vi que me lloraban. La candela viva. Ya que me quedo. La candela viva.
Me atraviesan tantos dolores y tantas violencias ejercidas hacia las mujeres en el mundo, pero también me alientan y me acompañan voces como la muchacha, porque violenta se pone el hambre cuando escucha. No me pidan que me quede quieta, esto es lucha. Violenta se pone el hambre, violenta se pone el hambre cuando es mucha. No me digas que me quede quieta, esto es lucha. Violenta se pone el hambre cuando es mucha. No me digas que me quede quieta, esto es lucha. Violenta se pone el hambre cuando es mucha. No me digas que me quede quieta, esto es lucha. Violenta. ¿Cómo se despide una hija de su madre? ¿Cómo? Cuando no lo sabe. Madre, si yo nunca te he llamado así, mamá, mamita, negrita. Pero aquí, en este mundo donde estoy hoy, ni siquiera negrita se escucha bien. ¿Cómo te podré decir? De colorcito. Mamá, no me pude despedir. Las redes se despidieron primero que yo. Soy migrante y la migración para cada persona tiene una cicatriz que no sana. La mía son las despedidas a la distancia, las despedidas sin despedirme. ¿Qué se dice de mí? Se dice que soy fea, que camino arrabalero, que soy chueca y que me muevo con un aire muy machón, que parezco un dinosaurio, mi nariz es puntiaguda y mi boca es un buzón. Si charlo con Luis, con Pedro o con Juan, hablando de mí todos los hombres están. Critican si ya la línea perdí, me dicen si voy, si vengo o si fui. Pues yo soy así. Pero paren. Dicen que desaparecí porque andaba sola por ahí, porque andaba con la falda muy corta y se la pasan criticándome a mí. Me mataron desde que nací, me obligaron a ser una esclava, lava y a parir, de sol a sol, de noche y de mañana. Me matan y mueren todas mis hermanas. Me duele el cuerpo, me duele el alma y las entrañas. Yo no quiero que me toque, chabón, no tengo ganas. Me matan y se infecta la raza humana. Yo soy el poder que de esta boca emana. Soy una herida que se pudre y no sana. Me matan y conmigo se muere mi mamá. ¡Paren de matarnos, carajo! Las mujeres somos violentadas, asesinadas, esclavizadas, lastimadas, y aún así seguimos firmes en la vida, en ese camino. ¿Y por qué? Porque somos ¡fuego!